croisée des chemins, au bal, ou simplement au coin de la rue. C'est toujours le grand frisson quand surgit l'inconnu, l'imprévu, l'autre. Qu'il soit loup, petit prince ou frêle jeune fille, c'est toujours le même chamboulement, le rien ne va plus. Et pourtant, qui voudrait d'une vie sans ce terrible, ce merveilleux danger? Eh bien, mesdames et messieurs, je vous invite ce soir à une expérience singulière et inoubliable. Vivre les rencontres les plus mémorables, improbables, fatales, mais en toute sécurité et confort. Moi, Oberon, roi des elfes, prince de la nuit et des songes, je vais faire apparaître sous vos yeux les acteurs, ou plutôt les marionnettes de ce coup du sort. Coup du sort, coup de foudre. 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 Maître! Mon bon maître, ils arrivent! Qui donc? Les deux tourtereaux! Parfait! Bravo, Pug! Mon bouffon favori, le plus farceur des démons. Mesdames et messieurs, voici donc venir Aiglé et Azor. Élevés hors du monde, aucun d'eux n'a jamais vu autre que soi-même, ni surtout un être de l'autre genre. Mesdames et messieurs, vous allez donc assister à leur première rencontre. Je ne me lasse point de moi. Qu'est-ce que c'est que cela? Une personne? Comme moi? N'approchez point! La personne rit. On dirait qu'elle m'admire. Attendez. Ses regards sont pourtant bien doux. Savez-vous parler? Le plaisir de vous voir m'a d'abord ôté la parole. La personne parle, me répond, et si agréablement. Vous me ravissez. Tant mieux. Vous m'enchantez. Vous me plaisez aussi. Pourquoi donc me défendez-vous d'avancer? Je ne vous le défends plus de mon cœur. Je vais donc approcher. J'en ai bien envie. Arrêtez un peu, que je suis émue. J'obéis, car je suis à vous. Elle obéit. Venez donc tout à fait, afin d'être à moi de plus près. Ah, la voilà. C'est vous. Qu'elle est bien faite. En vérité, vous êtes aussi belle que moi. Je me donne à vous. Je ne sais pas ce que je sens. Je ne saurais le dire. Et, c'est comme moi, Je suis heureux. Je suis agité. je soupire. J'ai beau être près de vous, je ne vous vois pas encore assez. C'est ma pensée. Mais on ne peut pas se voir davantage, car nous sommes là. Mon cœur désire vos mains. Tenez, le mien vous les donne. Êtes-vous plus contente? Oui, mais non pas plus tranquille. C'est ce qui m'arrive. Nous nous ressemblons en tout. Oh non, quelle différence. Tout ce que je suis ne vaut pas vos yeux. Ils sont si tendres. Les vôtres si vifs. Vous êtes si mignonne. Si délicate. Oui, mais je vous assure qu'il vous sied fort bien de ne pas l'être autant que moi. Je ne voudrais pas que vous fissiez autrement. C'est une autre perfection. Je ne nie pas la mienne.
je n'en changerai point. Je l'aurai toujours. Ah ça, dites-moi, où étiez-vous quand je ne vous connaissais pas? Dans un monde à moi où je ne retournerai plus, puisque vous n'en êtes pas. Et que je veux toujours avoir vos mains. Ni moi, ni ma bouche ne sauront plus nous passer d'aigle. Ni mes mains se passaient de votre bouche. Mais j'entends du bruit. Ce sont des personnes de mon monde. De peur de les effrayer. Cachez-vous derrière les arbres. Je vais vous rappeler. Oui, mais je vous perdrai de vue. Non. Vous n'aurez qu'à regarder dans cette eau qui coule. Mon visage y est. Vous l'y verrez. Merveilleux! Quelle fraîcheur! L'amour à l'état pur! Fâcheuse rencontre! Hystérique Titania! Fâcheuse illusion pour toi, Phalocrate opérant. Graine de moutarde! Toi d'araignée! Venez, mes fées! Sorcière maudite! Mégère cynique! Ah, mais bravo, mes chéris! Quel talent! Ah, et toi, oh mon roi, avoue-le, elle t'en bien eu! De toute façon, personne n'y croit à cette histoire d'amour. Ces deux tourtereaux n'ont rien connu avant. C'est pathétique! Sortons, mes fées! Parfait! Va ton chemin! Je ne te laisserai pas sortir de ce bois sans que je ne t'ai fait payer cruellement cette humiliation. Puck, tu vas m'aider. À vos ordres! Commandez! Que me faut-il faire? Cueillir une étoile, enrouler une écharpe autour de Tout la tête? simplement, regarde-moi dans les yeux. Chantez-moi, ma berceuse préférée, pendant que je m'assoupis sur ce lit de fleurs. Sleep as you're rocked by the stream. Sleep and remember my last lullaby. So I'll be with you when you dream. Avec ce jus d'amour répandu sur ses yeux, je la rendrai la proie de fantasmes vicieux. Ce que tu verras, revenant à toi, c'est pour l'amour vrai que tu le prendras. Pour son âme et son corps, tu languiras. Tu l'auras dans la peau, soupireras pour ce lynx, ce chat, ce guépard, ce rat, ce tout, ce mal léché, ou ce sanglier, tout le poil dressé. Ce qui paraîtra à tes yeux sera le prince charmant au matin du monde. Réveille-toi quand sera près de toi une chose immonde. Le merle si noir de couleur, avec son bec fauve orangé, la grive au gosier enchanteur, le roitelet au petit sifflet, le merle si... Quel ange du ciel m'extrait de mon lit de fleurs. Ah, je t'en supplie, gentil mortel, chante encore. Mon oreille est toute enamorée de
velours, de chercher des joyaux, chantant parmi des fleurs pour bercer ton repos. Je te purgerai de ta matière charnelle et tu t'envoleras comme un corps spirituel. Sur ce lit de fleurs, pendant que je caresse tes joues adorables, pendant que je plante des roses musquées sur ta tête lisse et soyeuse, et pendant que je vestais dans tes belles oreilles mon tendre amour. Où est Fleur des Pois? Je suis là. Pas la tête. Où est Madame Toile d'Araignée? Madame Toile d'Araignée! Ah, Madame Toile d'Araignée, chère madame, prenez vos armes dans votre main et tuez-moi un bourdon en chevaux sur la tête d'un chardon. Et ramenez-moi sa capote de miel. Et vous débattez pas trop dans la bataille, madame. Et chère madame, faites attention à ce que le sable ne crève pas, hein, parce que je veux pas que vous soyez tout inondé à cause d'un sac de miel, hein. Où est Graine de Moutarde? Attendez-moi. Non, je sens plus pas de cérémonie, cher monsieur, hein. J'aimerais que vous aidiez la Madame Toile d'Araignée à me démanger, à me gratter là où ça me gratte. Car, il faut que j'aille chez Barbie, madame, hein, parce qu'il me semble que je suis prodigieusement poilue aujourd'hui. Et je suis un âne si délicat que pour peu que le poil me gratte, faut que je me gratte. Et maintenant, peux-tu écouter un peu de la musique, mon amour adoré? Ah, j'ai une oreille passablement bonne en musique, hein. Ça va bouger! Ma pauvre reine, j'ai pitié de toi. Réveille-toi et redeviens comme tu l'étais avant. Oh mon roi! Quel cauchemar j'ai fait! Je rêvais que j'aimais un âne! Serait-ce cette créature-là, à tes côtés? Quel ange du ciel m'extrait de mon lit de foin. Oh, c'est toi, ma reine. Viens me gratter les oreilles. Fuck! Affreux gnome! Méchant farceur! T'es tous de jouer de moi! Et vous deux, vous êtes complices! Mais voyons, ma douce, il n'y est pour rien. Ce n'était qu'une plaisanterie. Un rêve de printemps. Just a spring dream. Si nous, ombre, vous avons offensé, pensez donc, et tout sera réparé, qu'ici, vous avez juste sommeillé. Comme ces visions vous apparaissaient. Gentil public, si tu nous pardonnes, on s'amendera. Si on est amis, frappez dans vos mains et on deviendra meilleur et demain.
Maria Mironiu. Le gymnase.